Excel esithubeni with uKwanele namhlanje sise-Sick Lounge with one of the most overrated and overbooked DJ. Letsotsi lena ingene kwi-industry like for 3 months save money gigs left and right and center. Kusenja yami great. Siyasho kanjani balobe? Ayisho. Yo kunini Excel izima le interview yakho ngqobamba de. Yeah. Ngathi give in man yabo. Ngithi lo besenzeka man yabo during this past 2 weeks yabo. Yeah. Yeah, ngiyavuya ba. But why nizoyika interviews mashita man? No man, it's not like uzoyika or what. You know xa ungaqhelanga uyenza obviously uyayoyika of yabo but ke yabo ndilapha but I feel like when I feel you are always out there like say bengayicinga hamba ngangula muntu ujo like wonqenayo ujo like i-camera and all that because like even on social media yakho you are always talking shit like boy like no I was talking shit. I cleaned up my brand. It's clean. Tell me about that nje yami like ungene njani ku DJ because last time I checked if it une business if it you have it you sick it like did that like influence you to become a DJ? Yeah, in a way ngathi le business besi push up sick ngela xesha yabo. In a way bihambelana nento esidibanise nomculo. Yeah. Because that time imali besiyenza besibhatala i-DJs yabo resident DJs esifika isik and isik ibifika ngela xesha yabo. So yeah ngathi we are one of the people abayipushileyo yaziwe le sik yaziwayo ngoku yabo. Yeah, sina uchatha logalelo. Yeah. But angathi push most of business. No, kaloku you know mosfet yaspana endaweni and then you move then vele ezinye opportunities so yeah. Yeah. So ngoku nenze enye into umzekelo like that was behind the scenes yabo bendibhukisha indima obiza abantu like bhukisha abantu yabo working hand to hand no Arnold managers way andazi into yamazi maybe partner yami. Yeah. So yeah. So but iwe yamphambili mhlanje DJ all the way back because ngale na manage DJs yabo. Yeah, because I know yabo i-DJs oqala isizimani elimanage leyo i-conference akazibayazi much I remember unibalisela ngawo suke emakhaza yabo sihlala emakhaza suke emakhaza yabo after i-conference then na manager omnye umjito kuthiwa ngu-G-Waves yabo ufike nalana kuthiwa sisigija yayisifike ngela xesha aphela lapha tsotsi kade mfethu ya umjito wamove yabo wabuyela back kwabe Eastern Cape so pusha that side but yeah he's doing very well that side yabo. He's doing very well so isukele pha so ngoku inenzekayo la manager mosi conference ya some move on the manager G-Waves then ngoku ine DJ kale after imanaxabana ntoni G-Waves no zange sixabana wa move zange sixabana come na disappointed ba like he pushes too much for him yabona so ngokuhamba ke ngoku sesizo blow up yabo. Yeah hence ke ngoku ndabe ndincokola nocela usizo mdala ba hey yabona ke push umuntu and then ngoku xa ngathi uzo blow up ngoku vela nyamalali yabo. So ukushiya apho acha ukuspend imali yakho sometimes like yabo thethe ne promoters bone ucela favors zonke so yabo bro. Yeah so what's what to see ve ngiyimini ndibalisa lewe ka G-Waves ba hey hayi impilo lelwane yonke lo way yabo. Athi why unga DJ when because uyamthanda umculo bro ukhalaza ngabantu ba pushing this one you pushing yabo ubukhalaza why ungayenzi and then I'm willing ba I'm going to teach you yabo ngiza kufundisa uDJ usive lo DJ ngicela usive mdali yabo. Yeah yabo tinyani bro let me test ndize nyani weekend ethile ngithi yeah bro lapha angabelieve nanti yandifundisa. Like it took me like 2 to 3 months bandifunda yabo because obviously so uhleli like incredible benayo knowledge yabo bese ndikwazi ba icofa wapi phana pha but bengafakanga ingqondweni ba into mna enzoyenza yabo then uyenza kwami zo excel ngehlobo yabo ndi excela ngayo but I can tell fit okay yeah like une background yeah managing it because like
same time ungene ku DJing mfethu sonibona ngisesone t-shirts zakho so like yeah kaloku like it is like le strategy yonke le uyenzayo yabona nama andiyazi I feel like ndinemehlo man yabo cause yabona man cause bonile man most nechomi zami zi-DJs like I'm always around the DJs I'm always around le scene enje yabo so okunibhizi pha I think ndafunda phana pha okay move kanje hence mina ndakwazi ngokundiphusha mina ndakwazi uziphusha yabo sidlala ke ngona kwindawo nezithile abanye abantu tell me about your first gig njaya tell me about your first gig njaya. My first gig was actually up Sick. because yeah that is why kaloku ndichilo ko that hey I don't think there's khona enye indawo esinoshuta kuyo ngaphandle kweSick yabo because it's where ijourney yami iqale khona iqale apha eSick iqala kwenye indawo so it felt like into right kuba interview yami yabo yoqala nayo yoqala boy like interview yami yoqala mfethu yabona la the first one yabo i-offers booking ngafumana like radio interviews but yeah I appreciate quite la way mfethu buvumile komfethu okay singavumi mfethu like it's so good it's so true you know I feel like it's not about I know it's not about dating it's about you mfethu it's about you enjoy lo moment this spotlight up bro so tell me gig yakho yoqala njaya apha lapha eSick man yona ndive Sick muzindaweni so sensazi istyle salapha sendiyazi abantu balapha bafuna ntoni so yima like ngokuthi DJ like buso uyazi ba uzodj like ethi sound okanye like bese ndiyazi ba yipi sound I don't wanna lie because bese nayo sound endincanywayo mina personally was a private school piano yabo which is ezingoma zidlalwe ngoJaivani Kelvin Momo Sam Deep the musical chef yabo abantu ke endibalandelayo lento ndiyenzayo yabo bro and it was so simple to brand yourself bro like even egama lakho libelavuma Jomo and I'm thinking now le sound uthetha ngayo Jo even like kweligama lakho like yahlala nca Jo like most I feel like ya alana yonke le way njani it's almost like we playing le yonke le way yeah and funny enough most actually means something because most usukela kwi sasithanda ucoca kudala ngicela usive emdala because ucela usive emdala cousin yami mina engikhule naye uye umuntu engifake kakhulu ngathi influencer kakhulu emculweni most actually means master of sound systems that's what it actually means which is boss but yeah mina ngozalwa ngizalwe like nginguMoses but ke kwenzeka kuba ngikhula ngibizwe Mos so ke ndalithathe la gama nabaleka nalo such a big name bro Moses yeah simple man thandiwe simple yabo thandiwe simple man ndim lo bro that is me in a nutshell and tell me about like ukudlala eRands because I've seen you eRands too like and I'm like damn this guy yo bro udlala eRands zange unzima udlala eRands bro unzima bro funeke ucenge funeke like push na uziprove yabo uziprove because abanye abantu bacinga uba like vele udlale nje no funeka uziprove na uba uyayi awuziprove wena Mos I did bro nje 3 months bro udlala eRands no ngicengile fethu udlala kwa eRands like I don't wanna lie fethu ngicengile mfethu and kuze ndidlale naye bof tapla kwa Moses Joy kuze ndidlale eRands mathethe ayisho so naye wandiva yabo then obviously like we can't idlale you know we sound fit like but before ndidlale khona enye indawo sanovulwa apha epakini kuthiwa 18 hours so ndandithanda uyodlala phaa yabo ndandithanda uyodlala phaa so ngenye imini kwenzeka uba sihlala back to back so so that's where I think that's where he actually saw but hey this nigga is like in a potential yeah bro so one vapanga la misa hlala back to back then you wakwazi integrate abanjalo phaa yabo how does it work la way back to back like you have your own songs na no I have my own USPs I have my own songs but we play you can play the sound idlalayo nami ngiyidlala le sound edlalayo
Ngifake yami ingoma kwelami icala, Yeah. ngifaka kwelakhe icala, bese back to back. Oh. Yenzeka kanje. So does it have to be like the same sound okanye like It has to kaloku no. Anodlala Anodlala ingoma i-hip hop, epiano, uthi R&B. gqi wena ngegqom ngapha, come on, Yeah, doesn't make yeah, sense. yeah. I-BPM azifani, like abantu bazothi bejive, bazoluza ne-sequence yabo baye-movement, bajahe njani. So So always it has to kufuneka be the same. ni-understandane If ke sidlala ngoku. i-deep house, sodlala i-back to back nge-deep house. If sidlala i-private, sodlala i-private. If igqom, sodlala ngegqom. And also kufuneka ni-understandane. By the way, mna ndiyakwazi udlala zonke isound, yonke isound ndiyakwazi udlala phandle kwe-hip hop. Maskandi, I can't. Yeah. If ngifuna ngikwazi, but yeah, selazy for uzifunda ezo ngokufocus the sound yami for now. Yeah, like une-vision mhlawumbe uba okay awuza ngithatha uMosi ngibeke like somewhere okanye like. Yeah, ne-vision like yabo ngoku like mina ihlobo endizibona ngalo ngasimdlale like i-festivals. Andika-experience nandidlala kwi-festival, huge crowds, stadiums, ndizibona phaa. Yeah, bro. Yabo nokhupha but this year I'm planning ukhuphe young EP nyana 4 songs. Baniqale nje nge-singles ngoba zii-singles ezi-2. Piano okanye like. Yeah, i-private kaloku ndiyazi-introduce yabo, Yeah, ndizi-introduce ngolunye uhlobo. Yeah. Not DJing only, yabo bazobona nelinye icala lami uba okay xa ndisenza i-production ezami ingoma zizoba njani na. Yeah, fanele ukusendele ile nto masibhithi ngosinami. Yeah, just one. Yeah, but ungaqombi xa ungayiboni ingaphumeleli ingangenaki. Usend week nje Ungaqombi. I'll make sure But yeah, so win. yabo, yeah, kaloku yokuqala yabo. Yeah, you have So to ndifuna ndifuna ushiya i-statement because yokuqala ndenzela uba elandelayo abantu bazokwazi uba hey khupha nini, yabo bazobona la way, yabo. But yeah, yonke way man qala kancinci otherwise, yabo. Now I'm just trying out to see uba izawuthini, yabo. So like do you make money if you like already okanye like isezigidi nje mhlawumbe like ufumana mhlawumbe like No, ndiyayenza imali but ayomali enothi uba iyandisustain. Yeah. Ayomali enothi uba ngoku ndifowukhase like ndenza like ndiyadijaya qha because I feel like laa mali ayikabiyo ngathi uba ingandisustain. Hence ndenza nezinye izinto like emacaleni for uba if I don't get booked then ndikhona into endiyenzayo because uyakwazi I can get 4 gigs this weekend and then the following 4 weekends ezilandelayo kungabikho nix. So inje yalana. So for mna, for abanye abantu they are living ngala mali yo-DJ, but for mna andikafiki la level. I don't wanna lie for mna andikafiki la level, but yeah, eventually fika kwami brand if iyakhula ngixakekile kulapho uzobona khona kho into kuthiwa zii-team bene-team yawo zonke izobe. But I'm gonna get there, but for now I can't say I'm there, but I'm heading there. But vele ubone udriver mos like uthatha imali uthenge imoto. Lento nditshoyo like ukuoperisha, yabo, ndiya-operisha on the side for uba nenze imali xa ngekho gigs, yabo. Bengazuzenza into ezidibene no-operation because benzenza ne-hubly benzenza ne-hubly but andikwazi uzenza ngoku busy kancinci, yabo. So benzenza kwa before nenze Uber bensenza i-hubly for a side hustle ngo-DJI. Hence ndisithi for mna andikayenzi laa mali uba ndingathi uba ndenza imali ngoku-DJI qha ndifowukhase kwinto eyi-one. And ibaluleke kangakanani loo way leyo fethu uba okay uzibone uba okay no ma like ayikho enough le mali, let me get ibalulekile because I don't wanna lie, u-DJI tough le industry, bro. Yeah, bro. It's a tough industry, bro. You have to network, kufuneka wazi abantu. Yeah, njaya. So and it's tough fethu. If I feel like if I know bakhona enye into ifumana oyenza imali ngayo ujonge kuwe edibene no-DJI xa lapho uzotyhafa khona ubona ngawo sowuyeka uyeka esiphakathini. It's tough but xa sesidubula chief ziyadubula, xa sesiqala chief but xa sendlaleni indlala ikhona. Yeah. So that's why you need to have into zenzayo emacaleni uba yintoni, yabo. I'm even selling t-shirts on the side, bro. Yeah, bro. Baslisha bethu, yabo, because akho misebenzi bethu asiphangeli sihleli phansi. Yeah, that's beautiful. So funeke nje zibe khona. So mna apply strategy for him, yabo. Abanye abantu they happy ngehlobo benza ngalo but yeah mna ndiphusha ngelo hlobo
okay ngihlale ninayo imali yabo. I saw a post bro, like post yakho ku Facebook ngathi like kuse hijackiwe okanye Hey bro, what happened, hey bro. Funny enough, yonke le nyenzeke kule veki. Yabo, hence le veki it was the shittiest week of my life. Yabo. Yeah. No, nenzekayo ne-staff kwezwe zami zokupanisha ne-staff. So ngihambe ngithathe i-staff sami sibeke ngibuye ngilale. Yabo. Ngingalala eflatini yami, yabo ngilala endlini ngaphakathi. And ngala mina phela ngilala ngiyami bukele i-TV front part endlini main house. Yeah, ndiyazi ngiphuthelwe man, but ukuphuthelwa kwami ngiyami ngiye erumini ye-OLED lami. And I don't usually uba ngintwana ngine erumini like i-OLED lami ngilala khona. Ngala mina ngilala khona malungu. Ngiyandilala fine. Fika OLED xa livula irumini lakhe liyothuke ba. Uze awuselanga nje. Selanga on Wednesday emini yabo. La lothuke naye ba hayibo ulapha yabo. Yani lapha yabo ngithanda msise ebuthongweni but hayi nxa ngibona imoto niyibona iphandle yabo so ngingawukho hayi man mama no man OLED dlala kabi athi hey hamba majo ngaphandle like imoto ayikho hey kwanele xa niphuma hey imoto ayikho eyadini and awuvanga next fethu ngokuhleleleyo bro like nix but babe nele flat benzoyiva because nisonelise cango flat eminyaka so benzoyiva movement yabo. So siphele sihamba siye kwenye indlu like two or three houses away from endlini enecamera. Bengicela pha ubona footage nansi bonisa inyani fikile abafana bayame Yaris emnyama bapaka benza ngathi baze kum bangena ke benza lo way bayenzayo emotweni. Phela imuva le yabo bayikhupha ke ngoku. Bavaya nayo imoto nje kanjalo clean emi daylight. Do you think abantu abakwaziyo nje? I don't know man. Ngifuna uqhatha ndiyazi fit because akudalanga ngihlana lapho ngihlala khona yabo. Yeah bro. Uyayazi I was a neighbor. I was a neighbor yabo so ngisandofika pha yabo. So akudalanga ngifikile pha. So I don't know. I don't want to lie. I don't know. But yeah, but imoto fumanekile kodwa yona fumaneke ngapha eBishop Levis yabo. And akuthathanga away. Akuthathanga away but I think abafana bayile bazamosha ngayo. Then ngoku bayilahla apho bayilahle khona yafunyanwa ngamapolisi. So xa benze ezo yamajita like sube befuna like ukuyomosha grand sube like so like okay mhlamba uyithengisa or something bangayithengisa bangayichuthula basebenzisa iparts bakhupha ibheki ngamaviri nentoni okanye bangayomosha ngayo bachicha number plates yabo ininzi into bangayenza hence kubalekile funeke like iyo report police station yabo wenze kuba noba kwenzeke ibhaqo ngala moto wena so uyireportile ingazuthini ingazubuyela kuwe. Yeah bro. So that's what I did. Damn bro, I'm sorry bro, I'm sorry. Yeah, but nani grand ngoku because ifumanekile yabo nani ikhala beleba ingasikifumaneki. Yeah, and akhona nami ke ngoku akho mlimeleyo ni grand because if bense flat benzoyiva niphume. You don't know what might happen. Mhlawumbe phuthini or whatever. Yabo bro. Yeah. And amajita like akhona uvakalayo ngawo like nakho mkhona uvakalayo because awafunyenwanga but yeah ifunyenwe as long as imoto igrand. So yeah it's a investigate so it's still under investigations yabo so yeah maybe go ezihamba ixesha kumane develop something I don't know. So bon I'll keep you updated. Fuck into as negative. Tell me no DJ except to like so like ubone udlala eReds fet nase ndole ndawo le semakhaya kwatata zangu wadlala kwatatas. Yeah, tell me about Landa what you like I've never went there bro. Yeah, indawo grand but ngoku bayitshintshile I think ilandika ngoku isubulikwa I don't know uba kwenzeka ntoni. But ngoku yeah ndiyodlala pha isa-manager yenye out kuthiwa nguTerra uSkara Gaming yabo. Uye be-manager laa ndawo uye umntu endandimazi yabo so nguye umntu wayiphusha laa ndawo. I don't know uba what's happening now but back then yeah ndandibhukishe nguye ndadlala pha yabo. And atmosphere pha injani jo like gcwala ama-2K okanye like yathanda ama-2K waye babuza uba kuyagcwala la vele ubuza ngama-2K bagcwala yeah ivibe iphethwe ngabo so yeah no kuyagcwala just like
any other places yabo. Yeah. Just like any other place. But anokuxeleliwe ezininzi ngala ndawo man because ngadlala once man. Yabo, so I know experiences. Yeyiphi indawo la kunothi iyona favorite yakho kuzo zonke la kezo sokudlala kuzo? Ungathi sika asicinga noyicinga ayiyo nesika sicinga noyicinga bro. Spine Road lifestyle. Ne? Spine Road Joyo azasoloko zibila pha. Epakini Ocean Under epakini. Zasoloko zibila Joyo. Like I enjoy crowd yapha. I enjoy playing there. Yo, the vibe it's on another level. It's on another level. Why though? Community it's not a busy day. It's not the vibe is always there. Xa ucinga yintoni wenza lo wefethu? Service, bro. Service yapha tops. Yeah. Spine Road, Ocean Under, service tops. But the toilets dog. Zikhona toilets phakathi. But abantu bachama pha fethu but like ubona indlela egcwala ngayo jo. Ugcwala kaloku funeka sikhawulelane. That's why thina singama arts we choose ba sikhangele ezinye indawo zokuchama sekela abantu abangosisi at least bona. Nawo nofuna udunuza pha endleleni. Kaloku ugcwele kaloku fethu you understand kuyasela. And abanye abantu bakwazi ukubamba umchamo balinde line. Iline yase toilet. So abanye abantu yahla same time. So asifani and umuntu akalozithamele kodwa ungavele uye pha uyochama. But like zininzi lezenzekayo. So nathi siyazama mfethu ulandika yabo sikhawulele nabo at least sike ama-late achame. Officials nathi sinazo indawo zethu ama-artists allocated zone but we just basekele bona. And I feel like they don't even have to host the events because it's always full, bro. It's always full, but yeah, event kaloku into sentimental yabo mhlawumbe celebrate birthday okanye whatever mfethu. You need to have events man uyindawo. Don't give up back put as customers yabo. Sibizele artist ethile. Sibizele oRicky, sibizele yabo, sibizele abantu singaqala ngubabona. Because abantu bahlala eJoburg yabo. And then Cape Town is far. So sibabona ngelo xesha yabo. And eyona ndawo edominator ngoba izi artist musi i-rents. Week in week out yabo akho yabo. So I feel like zonke indawo ziyanida. Or not ba don't need make event just because they have to give back the customers abo nabo. Nathi siyafuna umamela is artists sihleli kwa Spine Road sihleli kwa Masiki. Ungathi kufuneka ecaba sifuneke siya rents ukuze sifumane sibukele as artists yabo. Yeyiphi enye indawo ongasudlale kuyo? Beside up Cape Town like outside of Cape Town. Sundibuza ngeKhayelitsha because Khayelitsha ni idlale kuzo zonke indawo. For me I feel like i-brand yami ngoku ngifuna ukukhupha out of Khayelitsha. Yabo like andikabikho exposed kakhulu odlala kwendawo ezinje like kulamacala nje koGugulethu oMalanga yabo. Se difficult for him noqobhoza ngapha because lahalela udlala koma-Jordans koma-Tees yabo. But yeah, for some reason, unzima. But for like adlalayo pha like. I'm sure there's one guy edlalayo pha. Umzekelo ngayijika la ndizise kum. Yeah. Kuthiwa ndiyadlala ngoku eJordans. Wena ngemva kwami when you expect like mina ngakwazi ukufaka phakathi. I'm not a promoter. Now manager ndiyazenza messages zami right like kunzima ungena kwezindawo so ayakwazi like ucinga bafana ba ngiyakufaka and ke ngoku kwalana yosenda inamba zabantu like ayikho grand which is nami ndizivalela yabo angikwazi uyenza lo week nike ngifocus awunano sabuza ngizenjani phakathi okay mna I did A, B, and C. What did you do, bro? Yeah. And like sometimes I rent, you know. I know rent lento ndicela but I approach guys yabo ndacela yabo. Cela. Wazondiva ke ngondidlala ke ngoba okay sure. Yabo let me give him a chance. Then ngona ifumana la chance. You make sure. Aye. Yeah, bro. Bro. I make sure they know. I make sure. So no residence ke ngapha si I don't have a residence anyway. Yabo. Ndingathi ba ana residence. Phone. Kana ngabi nayo. Yabo. So ngiyabhukishwa bungibhukishe khona. Le weekend alesi
le weekend landelayo ngidlala eRands, le weekend landelayo ngidlala eSpine Road, le weekend landelayo ngidlala kumachipa, like kuyaxhomekeka. Anayo indawo enokuthi ba every weekend catch me at this place ngizodlala apha. And ever since like u-DJ like zinjani relationships to like abantu abatshintsha indlela like abakutreata ngayo? Yeah, kaloku nala fame kaloku. Obviously bro. Kaloku banala fame nyana yabo, abanye abantu baqaphela like bulisana ngabantu ongabaziyo, yabo abanye abantu uzokuncoma bayise dope set whatever yabo. Like you're cool, like obviously. I find out before. Yeah. Katanyana, la popularity. Yeah. Claims so okay, if you properly. Yeah, there's only claims man knows God. Hence so uzawunyamezela yabo. Uhlala ngipusha, ngehlobo ngipusha ngalo. Yabo. I'm sure I'm meeting oyajoba. Ayino kwakuseqaleni ke uhleli ke la. Kwakuseqaleni. Yasibona ismile. Andifuna ukuthetha. Yabo. Ismile ke DJ yabo kunononi. Ayino kwakuseqaleni la. Yasibona ismile. Sweet ke mna. Ayino kwakuwesi ngo. Sweet humble soul mfethu yabo. Tell hi, come on. Come on. I know. Thixo kanosipa zonke izinto but you are one piece mind. Yeah. I saw, bro. That's dope, man. That's dope. Yeah. So it's so fair to like 5 underrated DJs in Khayelitsha, bro. Does it have to be underrated or no, I want my favorite? No, Alfonso is underrated. Right, Chambi. Nah, bro. No, I want bro. Is underrated, bro. It's not gonna be fair, cause kuwe ngangabikho underrated. But kuwe wena ozazibo okay, yeah, this guy is underrated. I want those ones. Okay. Abangakaziyo okanye abasazi. Aba underrated, noma bayaziyo but ufila ngathi ba underrated. Yo, bro. 5. I have so yeah. many. Yeah, 5. Yo, azobala diphela amabhala. Yeah, bro. Yeah, bro. Number 1, I have to start the magician. He's a magician. Yeah. Spa, there's a guy called Spa. Mm. Piano now. Yo, so too much. Why would you underrated? Yaziwa blow up man ngehlobo ngifuna suppose blow ngalo abadlala ngalo mina yabo. I feel like suppose fly in and out of Cape Town. Yeah, that's how I feel. Yeah, dlala piano naye. Dlala piano just me yabo. Yeah. Bengicela uSibe Mdali futhi nguye istyle sethi siyafana. And nguye yedwa umuntu okwazi umnela kwi back to back emnaki. Yeah, bro. Yeah. And why underrated? Underrated, yeah. They don't have that chance of mamela kwezinye indawo because we're a sound engineer so funeka sound yalapha yabo. So udlala kwezinye indawo phana pha yabo. Yeah, that's fair. Let's pour in a female DJ, Miss Q. Dlala private school, dlala njengami. She's a try one but lapho ka radio sibonele present Radio present. Yeah, radio present my broadcaster. I don't know along those lines. Yeah, Miss Q. Yo blow up lo mntu ngizambiza ngo. Look, I'm not blowing up. I'm underrated most. Yeah, but he's my favorite, man. I'm not talking about favorite. Yeah. No, I'm not like Maskandi. Yeah. Wongas. Maskanda, that's interesting. Wongas. Yeah. Dlala zonke genre but yeah, ngoba focus Maskandi. Wongas. The rest nekwa Ace, ngisana thatha paka Ace, the rest nekwa Ace. He's dope. Yeah. By form ngoku ne. Yeah, okay. The last one. Mfuna umleqom yabo. Mfake nje yami. Mfuna umleqom man. Masifake commissarians. Away. Swim. But yeah, ngoba sababona bedlala by 2 that much but
once they link up xa bebabini yeah, kuba underrated. They play fire yabo, they play fire. Yeah, top 5 yam baninzi kwa DJs enazo Ngiyabona ifuna yabo. No, I feel like you're right, underrated. Yeah, because I feel like I feel like you're right ehlobo wenza ngalo. Yeah, because like I understand. Prince. Yeah, I know, bro. Prince, kodwa bayo is blow up and usebenzile. Yabo story sakhe manje hlobo baphushe ngalo yabo. Into endimlandelayo yabo, nehlobo enzike ngalo yabo. Lapho ke bundibuza khona manje sibona ngiphi. Ngijonge kuye like ezindawo adlala kuzo as big stages for him namfethu. Wow, because teachers ase Cape Town abakho baninzi abantu abayenzayo la we. Yabo. Bakhona but abakho baninzi. Yabo, and then mina ngizothetha like abantu exposed kubo. Yabo, ngizothetha ngabanye abantu. Hence sithi ngingabethu. Yabo. Ima kwezo zibali lezo i5 ne. Hey phela DJ ne aura ke. Aura njani bonke bane aura. Yeah, like everyone is like aura. Like everyone is aura, bro. So dark and most so dark. Everyone is aura. Obviously, Busmacho. Ne aura. Xa unambona ngathi yafana nami, that's my bro. Ane aura in so many levels, yabo. Like hence insitsho kuwe like xa idlala bro, ngathi magician like wenze ezinye moves engazaziyo ba hey nigga. Wait, which one is this one? Like every time like xa idlala like ngasemva kwakhe fit. I'm like a fan, like bro. But he's dope. Funda Nchongile. I'm watching whatever he's doing, and I'm like put in Nchongile ndiyafunda. Yeah, that's dope. Next week uzabona ngam the rocker. Lale rockile yabo. Yeah. Ukhulisana but yeah. Zikhona politics fethu ku DJ like kula industry. Even that aziko yeah. Like I feel like it's any other job. Sometimes usebenza ofisini umsebenzi. Obviously there's politics phana pha. Ingqondo azifani. Yeah, bro. When you DJ ke ngoba ngenwa nge degree, matric or whatever. If good day was yenza. Siyayenza and then it is fun. Yabo. Who's in politics ngam. Just focus on yourself, jonga wena. Ngeke nginoise secaleni. Yeah, bro. Yabo. Because ngoku uzo-inherita beef. Ube wena ubungangeni nongena ndawo kuzo. Yabo. Wena like wena unxibe ibeef yami. Yeah, bro. Engomso mina ngiphinde nivane la mntu uzothini. Yeah. Ushika apha ngoku like. Uzothini wena? Yeah. Yabo. Phinde nibe grena la mntu. So I feel like you must just focus on yourself. Yeke noise. Waqhathwa bathini bro swingene focus kuwe qha nansi nonethetha yeah ukuyivala nje yami like to someone ofuna like uyiqala naye le way ye DJing futhi what would you say nje like to motivate them okanye to motivate yeah like yoqala identify umuntu odlala isistyle sakho nesistyle sakho yabo identify yena approach umlandele kwezi gigs. If you have to thathela into zakhe rider zakhe okanye shoot videos just that ba uqhelane nescene. Yeah, bro. Yabo. Number 2, zama uba get yourself a job okanye ube nento yenzayo ecaleni because uzotyhafa if le way ayinika imali ngoku uzokhawuleza uyeke. Yabo. Iba nayo into yenzayo sicaleni yabo noba into na anything can be anything. Yabo. Yeah, mina ngacebisa njalo. Otherwise mnandi uDJ mnandi umculo naye love music yabo. Like Zani man sibe baninzi like the black is bigger for no Zani bro. Yo shiyana mamweni kuthona shiyana lo. Oh mama go. Yo shiyana groundini bafana bami cha Zani come on. Yeah, bro. Bro yabo. That's dope njalo. Thanks mfowethu ngokuvume abo. Thank you now for saying bro. What a dope interview man. Yeah man. Yoqala
Ngangicrucify bantu kahle kanye ezinye izinto ngizamile uziba, but I tried my best yabo. Yeah, bro. Yeah, bro. Shout out to Jayam. Sivala, Esithubeni. yeah, match yami le, nathi match yami. Wena la Uzi-advertise match yami. Let's go. 450K. I have to. China, I have to. Nam ngizoshare into zakho ngoba ivele platform yami. Yeah, imalini Jayam. Yabo. 450 only. Yeah. And ke ngokufumaneka kuphi ku social media? Kufumaneka social media Moses Magadla. Yeah, Moses Magadla everywhere, man. Yeah. Yabo. Peace. Esithubeni.